amazement and wonder. Ni sa bula vinaka tale mai na luve i Viti, ka vaka kina na lewe ni matavuvale vakaPasifika, na ko ni dau sema tiko mai ena Domo ni Kai Yanuyanu. Ena noda gauna vinaka oqo, eda na rogoca tiko kina na nodratou mai vakamacala tiko e vica na turaga, ka ratou sa dara oti na siqeleti vulavula ni rakavi le 15 ena noda vanua, vaka kina e dua na dau ni vola tukutuku, i Le Satora, ena vuku ni nodra bula, o George Simpkin, dua na turaga ka sa bau yaga saka vakalevu ki na noda vanua, ka tukuni tale ga na kena italanoa ni mai laveta cake sara na vakatagedegede ni rakavi, vakatekivu tiko mai na 1983, me yacova na nona lai vakaitavi sara o Viti ena imatai ni Rugby World Cup ena 1987. Da na bulagoci keda tale tiko ga mai o Sakiusa Tubuna ena vuku ni bibi ni noda vakayagataka vakavinaka na noda qele ena draki bulai ni da lako curuma tiko na gauna oqo ena gauna ni COVID-19. Ka dua tale ga na vakamacala mai vei Seremaia Tuteci ena vuku ni kena mai tava tiko na nona ivola vou, The Pedestal, The Prison and The Promise. Ia, de daumaka meda vakarorogo mada yani vei Koli Rakoroi, Tomasi Cama, Sailosi Naiteqe kei Ilia Satora ena vuku ni dua na bula yaga, na bula nei George Simpkin. Ni oti ga na rau na rawata na Renfuli Shield, sa mai contract saki sara o koya na matatimi ni Viti ena 1983. Da kauta lesu tale na noda vakanananu ni a na 1982 a caka kina e dua na tua i Igiladi. Na tua ya a sega sara ni lai maucokona na tua ya. Sa mani nodra nanumi kina na Fiji Rugby Union me sa tekivutaki tale e dua na development vou na loma ni bai ni rakavi. Vakabibi na kena vaqarai tale tiko ena cauravou me ra na mai qitotaka tale na matatimi ni Viti ena 1983. Ena 1983 a curu mai kina o George Simpkin ka mai tara tu na itutu vaka technical advisor ni Fiji Rugby Union. Ena gauna ya a coach tu kina o Inoke Tabualevu, assistant coach o Ratu Jope Seniloli. Manidia tu kina o Ratu Tutuaki Taucakanauto. Na bera ni digitaki ni timi na 83 a vakaitavi sara vakalevu o George Simpkin ena kena vaqarai mada ga na matatimi me na tekivutaka na Fiji Rugby Union ena 1983. Na kena oti mai na tua na 1982. A mani vaqaqarai kina na vica na cauravou ena noda vanua me ra matataka na timi ni 1983. Me vaka me sa mai development taki tale e dua na timi vou me tauri Viti yani ena loma ni vica na lima na yabaki sa tu mai mada e liu. Me yacova yani na 1987 me vaka na da mai raica rogo tiko na World Cup. Nona cakacaka sara ga o koya na vaqarai ira na gone ni Viti ka nuitaka tu o koya, vaqara o koya ira na gone ni Viti me ra na rawata me ra na mai qitotaka na timi ni Viti. Qai dua na ka e cakava o George Simpkin, e se duatani duadua na ka mai cakava. Sa qai nona cakacaka o George Simpkin me lako wavokiti Viti Levu. Vakabibi ena veiyasana yadudua sara. Me tevu mai Rewa, lako ni vaqori Naitasiri. Qo sa qai nona cakacaka tiko Simpkin qo me vodo basi wavoki. Nona vaqara tiko o koya e so na gone era tu vua na taledi me ra na mai qitotaka na timi ni Viti ena 1983. Da qai raica kina na cakacaka levu a cakava o George Simpkin, lako vata tiko nona vaqara ira na cauravou, lako vata tale tiko ga nona development. Au mai tomani koya tiko vata kei Colonel Kaci ena nona lako wavokiti Viti Levu tiko, vata ga kina kei Vanua Levu. Nona vaqarai tiko ira na mata cauravou na ka ra tu vei ira na taledi ka nanuma o George Simpkin me ra na mai timi ni Viti ena 1983. Me tevu mai Naitasiri, lako cake na Wainibuka, lako sara i Rakiraki, Tavua, Vatukoula. Qo na vanua kece keitou vodo basi kina. Kauti keitou tiko ga o George Simpkin na nona vaqara tiko o koya me ra raici ira na cauravou ka ra mai qito ena 83. Ena 1983 a sa mai caka kina e dua na trial ka sa mai digitaki sara kina e dua na matatimi ka mai kena coach ko sa mai tukuna oti, ratou na vakalesilesi. Nona vakaitavi tiko kina o George Simpkin na technical advisor, sa mai, keitou a winitaka kina na South Pacific Three Nations. Keitou winitaka tale ga na sota na South Pacific tournament vata kei, keitou qaqa vei New South Wales, keitou qaqa tale ga kina vei Queensland, keitou qai druka ga vei Auckland. Da kila vinaka na gauna ya o New South Wales vata kei Queensland, erau se lewena tiko, levu sara ra tiko na timi era lewena tiko na timi ni Wallabies. Ni oti ga na 83, 84, 85. Keitou gole sara i UK, lako tiko, kauti keitou tiko o George Simpkin ya, me yacova tale ga ni keitou lai qito sara ina World Cup ina 87. Da qai raica kea na nona mai maliwai keimami tiko o George Simpkin, a sa lako se keimami mai veikilai vinaka sara. Ni dua na motoka e vakarautaki me vodo kina na turaga oqo. Na vanua keitou moce kina, na vanua keimami taubaletaka. Sega ni dua na ka e dredre vua. Ni sa mai kila o koya na noda bula na iTaukei. Ni qai raica kina na veika kece sa mai vakayacora o koya, mai vakatorocaketaka o koya, sega wale ga ni timi levu. Vakatorocaketaka o koya na timi ni provincial team. Vata tale ga kina na development levu ka mai cakava o koya o George Simpkin na me tekivu mai ya me yacova tiko mai na 19, 1988. Ia ni sa qai mai raica tiko na nona bula ni veimaliwai na veisiga vata kei keimami. Vuqa keimami dau veiwali. Dau bibi sara turaga oqo ni kila ni gole mai Niusiladi. Ia ni sa mai bulataka na bula ni veimaliwai vata kei keda. Dua na ka dau lairoi toka vua ni keimami dau veidredrevaki kina ni gauna e dau vakalutu vosa se dua na ka me veiwalitaka o koya me tukuni dua. Na vakabibi na gauna ni keimami dau vakaukaua yago kina. Oqo e dua tale ga na turaga sa mai tekivuna tale ga o koya na Island Zone. Mai tekivu kina Island Zone na noda vanua. Vata tale ga kina au kaya tiko sega wale ga ni wavokiti Viti Levu. Gole tale ga o koya na veiyanuyanu. Le nona tovolea tiko o koya me development o koya na rakavi na noda vanua. Da sa dina ni sa mai kacivi tiko na nona bula. Ia, da sa bau vakavinavinaka vua na Kalou, nona solia tiko mai dua na turaga. Yalo vinaka, turaga dau veikauwaitaki. Dau sega ni kila na cudru. Da vakavinavinaka tiko ni sa bau da raica lesu na yabaki ni veiqaravi nei Simpkin ena noda vanua, sa dodonu ga me da vakavinavinaka. Na veika lelevu, na veika lalai sa mai vakayagataki koya kina na Fiji Rugby Union. Vakabibi ena veivakatorocaketaki ni noda rakavi. Da vakanuinui vinaka tiko. Ni na gole tiko ena vakacegu, na sobuta tiko na nona matavuvale na veivakalougatataki ni noda turaga. Ka sa da tomana tiko ga na veika vinaka sa mai biuta koto vei keda. Sa da vakavinavinaka tale ga kina ni vuqa na veika oqo sa da mai raica. Sa dodonu me da vuli, me na vakatorocaketaki tiko ga, guta tiko ga me vakatorocaketaki tiko ga na qito oqo na rakavi ena noda vanua. Sa vakavinavinaka tiko vei kemuni kece sara tiko na noda ni vakarorogo tiko mai na Domo ni Veiyanuyanu ena bogi nikua. Ni kalougata tiko, sobuti kemuni tiko na vakacegu ni Turaga. Vinaka vakalevu. Bula vinaka Debi, au bula tale qo qai Merika, na vale vei Paula. Au bula tale vei kemuni na lewe i Viti mai noda, kei na lewe i Viti tu ni veiyasai vuravura, ka da kila na turaga levu qo o George Simpkin. E dua lewe i Viti beri vakalevu ena qito rakavi mai Viti, ka ra kune kina e levu na dauqito me ra vakaraitaka na matatimi ni Viti mai na minor unions, mai na island zone. Me yacova ni ra qai mai malataka na noda vanua lomani o Viti. A lako yani o George Simpkin, e dua lewe i vakavuna me keitou laurai tale kina e vica na cauravou keitou mai rogo sara na timi ni Viti. E dua a kauta na matatimi ni Viti ena tour i Australia, England, ka vata tale ga kina na matai ni World Cup. E dua e veivuke vakalevu kina o koya ni lalawa vata kei Joe Savau. E turaga dina, Na turaga e Suva e dau veiqaravi. O koya e dua tale ga e monitataki au, e noqu mentor ena noqu lako voli mai. Dau siro vei au na ra na Bua, na vanua kece sa rau tu kina. E dua e raici keda sobu na iTaukei ni kila o koya ni dua e tu vei keda na taledi. Ia, e dua tale ga e kilai levu ena rakavi mai Niusiladi, ka vaka kina na vanua vaka Esia. Na noqu tiko mai China, e dua e vakabani levu tiko mai China, mai Esia na yayaga ni qito. Ia ni taleva lesu tale na gauna, e dua e solia vakalevu na nona gauna kei na nona kila ki na Fiji Rugby Union. Mai na noqu gauna ni qito me yacova tale ni keirau lai cakacaka vata tale, meu lai tiko tale e rukuna me keirau lako vata tu kina na Navitakata, ena development officer na neitou dau vakalakova na veiyatu yanuyanu. Koya e vakavuna ni kune mai kina e levu na dauqito era mai valataki Viti, ko sa ra vakacegu tale. Me baleti John Simpkin, e au e dua e dau mositi au na ka e dau qaravi au kina, dau vosa vei au. E tuberi au, vakadeitaka tiko mai na gauna ya kau dina tu kina timi ni rakavi ni qito lewe vitu, 15. Me yacova mai na gauna oqo, e dua na yaca e dau kaya tu ga vei au na John Simpkin. Naka. Ni bula vinaka tale mai na lewe i Viti ena noda vanua lomani o Viti, ni bula vinaka tale ga na noda lewe ni vanua lomani o Viti ni tu ena veiyasai vuravura, vaka kina vei kemuni na dauqito. Mataka nikua au qai mai raica tiko na noqu ivolamata ni sa mai vakacegu e dua na tama ni rakavi ena noda vanua lomani o Viti, Mister George Simpkin. Na noqu kila na turaga oqo ena gauna ni neimami qito mai na 1980 me yacova mai na 1990. Dua na yaca e kilai levu ena noda vanua lomani o Viti ena rakavi. Ni dau tukuni ga na George Simpkin, keimami sa dau nanamaki ena nona dau yaco yani ena vei union, vaka ni keimami a qito voli ena Rewa Rugby Union, sa tei levu tiko ena gauna oqo. Na vakavuvuli e mai cakava o Simpkin ena gauna oya na kena veipasitaki na polo se cicivaki na polo e rauta vinaka na qitoqito ni gone ni Viti se running rugby. Vakavulica vakalevu na bibi ni fitness vata na kena tu vinaka na icegu kei na kaukauwa ni yava. E sega ni dau vakabauta o koya ni rauta na dauqito ni Viti na qito sogo se na close rugby se na veicoqacoqa. E vakabauta vakalevu o koya ni rauta vinaka na gone ni Viti me qitotaka na kena cicivaki na polo. E cakacaka vakalevu o koya, e dua na ka au raica ni vinaka na nona veiqaravi ena timi ni Viti na gauna ya, ni o koya semati koya vinaka ena vanua, kila vinaka o koya na veiwekani se na bula vakaitaukei, na vakavakarau vakataukei, ka semati koya vinaka sara na nona kila vakarakavi kei na bula vakavanua. Ni vinaka vakalevu na nomuni gauna ena kena vakararamataki na rakavi ena neimami vanua, Mister Simpkin. Kalougata tiko na nomuni vuvale. Solia tiko na vakacegu na Kalou ena nomuni vuvale. Ni qai gole tiko ena vakacegu. Vinaka vakalevu na nomuni gauna. Ni sa moce toka. Na voqa ki yanuyanu ena Siga Vakaraubuka edaidai. Qo Iliesa Toro, e dua na dauvola itukutuku ena tabana ni qito ena noda vanua ena dua na gauna balavu. Ka au marautaka ena yakavi nikua ni rawa ni dua tiko na gauna e soli vei au meu dua saka tale ga na noqu cau ena program ni nona vakananumi sa tiko e dua na bula yaga na buturara ni rakavi, na dau ni veivakatavulici ni timi ni Viti ena dua na gauna, kauta na matatimi ni Viti ki na imatai ni World Cup ena 1987, o George Simpkin. George, na noqu kilai koya e dua na turaga dau solia na nona gauna me dau vakamacalataka na rakavi vei keimami na dauvola itukutuku. Dua saka tale ga na turaga e kila vinaka na qito oqo. Kauta mai Viti na veisautaki ni qito rakavi, na vakabibi na kauta mai na qitoqito se ka e vakatokai na rucks, ka kauta laivi mai na kena dau qitotaki na polo vei ira na forward se vei ira na yatu i liu ena maul. E ka e raica o George Simpkin ena nona tiko voli e Viti ni tu na taledi, tu na totolo kei na kaukauwa vei ira na noda cauravou, ka vakayagataka o koya na iqitoqito ya me cicivaki na polo me kakua ni vakamatei vakabalavu vei keda na Viti meda veikolotaka wavoki na polo ena loma ni rara, ka rawa ni da rawata kina na veikatuba ena tadola me rawa ni da sasagataka kina na laini score me rawa ni da lai tabaka kina na score. Na veika mai vakaraitaka tiko o George Simpkin. Dua saka tale ga na gauna vinaka na nona tiko voli, nona dau veisiko wavoki ena veiyanuyanu. Vavukiti Lau, Lomaiviti, Yatu Yasawa, Vanua Levu, vaka tale ga kina curumi Viti Levu. Raica mai kina eso sara na dauqito vinaka me vakataki Kaiyava Salusalu mai na Yatu Yasawa. Ia na veika leleka sara au nanuma rawa vua na gone turaga oqo o George Simpkin. Dina ni sa mai kacivi saka tiko na nona bula. Au kila vei kemuni na noda ni dau vakamuria na qito rakavi ena dua na gauna balavu, ni na sega ni guilecava na veika mai vakaraitaka na turaga oqo o George Simpkin. Kauta saka tale ga na timi ni Viti me yacova na quarter final ni World Cup ena 1987. Rau mai sota kina kei Varanise ka kalouca sara e mai druka ena timi ya. Mai Viti, toso mai. Raica, raica matua na loka ni matadratou. Me kiakia. Basubasuraka, basubasulaka. Taivavo, taivavo. Yacamu noqu ivakadei, na tubuqu era bulu no eke. Ena tagica tiko ga na yaloqu niu kila nodra buno na oca. Meu bula ko yau me kua ni na maumau. Oh, Fiji, ever Fiji, land of the Fijian great. Oh, Fiji, ever Fiji, oh, the sweetest of names. I love his eyes, I know forevermore. My paradise, my homeland. I love his eyes, I know forevermore. My paradise, my homeland. We're from the isles all the way from Fiji. The FMF, FMF, like Fijians. That's what we are. We're proud. FMF, like Fijians. God Almighty above, nanumi Viti edai. Bless this land with freedom, hope, peace and love. Au na vala tiko ga, qo na noqu gauna. For I can do all things through Christ, who gives me the strength. Caqu ni na soro. Oh, Fiji, ever Fiji, land of the Fijian great. Oh, Fiji, ever Fiji, oh, the sweetest of names. I love his eyes, I know forevermore. My paradise, my homeland. I love his eyes, I know forevermore. My paradise, my homeland. We're from the isles all the way from Fiji. The FMF, FMF, like Fijians. That's what we are. We're proud. FMF, like Fijians. We're From the Isles all the way from Fiji. The FMF, FMF, Flying Fijians. That's what we are, we're proud. FMF, Flying Fijians. We're from the Isles all the way from Fiji. The FMF, FMF, Flying Fijians. That's what we are, we're proud. FMF, Flying Fijians. Toka vakaoti na nodratou mai veivakananumi tiko o Koli Rakoroi, Tomasi Cama, Sailosi Naitege kei Iliesa Tora ena vuku ni bula nei George Simpkin. Ia, de daumaka meda vakarorogo mada yani e dua na vakamacala mai vei Sakiusa Tubuna ena kena bibi vei keda na iTaukei tabusaka yani, vaka kina na luve i Pasifika na kena qaravi vakavinaka na veiyaubula e tu vakavuketi keda, vakabibi na noda qele ena vuku ni draki ni bula ka da bolei tu kina ena gauna oqo ena vuku ni COVID-19. Ni sa bula saka na turaga, na marama ni vakarorogo saka tiko mai ena noda gauna ena siga saka nikua. Vakavinavinakataka saka na kena soli saka tiko vei au meu mai vosa saka tiko vei keda ena siga nikua. Taumada au na vakamacalataki au mada. Na yacaqu o Sakiusa Tubuna, au turaga ni koro o Suva Vou, na tikina o Suva, na yasana saka o Rewa. A kerei saka mai meu mai na vakamacala na siga nikua me baleta na veika sa da sotava tu ena siga nikua, a vakabibi na kena vakaukauwataki na kena gadrevi me na vakaukauwataki na vakayagataki qele vei keda na kawa iTaukei. Taumada au na vakamacalataki au. Au a cakacaka tu e dua na gauna balavu, voleka ni 20 na yabaki na tabana teitei. Oti au lai cakacaka yani ena tabana ni navunavuci ni matanitu, na Ministry of National Planning. Oti saka ya au a, na gauna saka oqo au cakacaka tiko e dua na tabana ni matabose kei vuravura, na International Fund for Agriculture Development. Ka neitou itavi me keitou raica vakatabakidua na veiqaravi ena veikoro, taudaku ni veikoro vavalagi, ka me vakabibitaki kina na kena ena vakayagataki tiko na qele. Dua na ka au raica na gauna ni dredre eda sotava tu oqo ena COVID-19, ena lockdown. Au tiko voli e Delaivesi na noqu vale, ia au sa raica na levu ni tamata era sa cuqena vakalevu na kena vakayagataki na qele. Vakabibi noda veivalevale, so na veigasau sa ra wereci, sa maqusa na tamata. Vei keda saka na lewe ni vanua me kena sagai saka me na vakayagataki na qele, sa dua saka na ivakaraitaki vinaka. Au raica tale ga na noda ena veikorokoro vei keitou oqo i Suva, na kena lako yani vakalevulevu ira na lewe ni vanua me ra lako yani waitui, na lai vaqara sasalu, na kena vasagai na kai koso se na vivili, na veika ga rawa ni era bula kina ena veisiga. Kena ibalebale sa tiko na igu, sa tiko na, ena gagadre ni da sotava tu na leqa oqo me da na vakayagataka mada ga na ka era tu a voliti keda. Na noda sasalu ni waitui, ka vakabibi tale ga me kena vakayagataki na noda qele. Dua na ka au raica vakalevu ena gauna oqo, sa yaga me da na vakayagataka vakalevu sara na noda qele. Baleta kevaka e sega tiko mada na cakacaka, sa rawa tiko mada ga me da kana tiko ena veisiga ni da rawa tu me da vakayagataka tu na noda qele me da teitei tu kina, ka sa dua tu na ivurevure ni bula vei keda ena veisiga. Dua ga na ka au via vakasalataka, na noda dau vakabauta me da, levu na gauna da dau lai vaqara tale na vakasala vei so. Io, e levu na vakasala oqo eda kila vinaka tu, sa dodonu ga me da cakava. Ena composting, na kena biu vinaka na benu, da rawa ni da qai vakayagataka tale me na maniwa ena dua na gauna. Levu na noda sa ni vale e rawa ni sa ra matemate tu, rawa ga ni tei ke vakayagataki kina na maniwa, vakayagataki kina na poultry maniwa, rawa tale ni dau teivaki me ra bulabula vinaka. Dua na ka au raica na kena tosotaki na ena platform ni social media, na kena vagataki me veivuketaki na kena wasei na itukutuku. Au raica tiko o koya na kila veivoli va ena kawa iTaukei, o koya na Barter for Fiji, dua tale na Seeds Exchange. E levu na platform qo e vakauqeta na tamata me ra na vagataka me rawa ni ra veisoli vakasama kina, beta me ra rawa tale ga me ra veivukei kina. De dua beka na gaunisala ya rawa ni vakaukauwataki, beta na matanitu sa rui berabera na information e lako mai kina. E sega ni levu na information e lako tiko mai. O koya gona sa toso kina na social media me ra veiwaseitaka na information se na itukutuku rawa me ra na bula kina, rawa tale ga me ra na lai tauyavutaka kina na veika me baleta na nodra teitei. Au vakabauta ni dua na ka sa da vulica mai me da sa lesu ga na ka era dau cakava tu era noda qase e liu. Dua na ka gauna balavu sa da guilecava tu na nodra ivakavakarau ni teitei o ira noda qase. Era cakava tu vakamatau na nodra teitei tu vakavula, da kila vinaka tu. Ia sa lako mai na vuli, lako mai na veivakatorocaketaki, sa da guilecava na nodra iwalewale ni teitei era dau cakava tu era noda qase. Na traditional knowledge. Na donu me da dau me na vakaukauwataki. Na uvi, na kena tei vakalevu me baleta na cagilaba, tu nodra lololo. Qo da qai mai rogoca tiko qo na food bank. Io, na ka ya era dau cakava tu ga era noda qase. Era lako tale mai na kai valagi sa ra qai mai vakavulici keda ena noda iwalewale ni teitei, vakabibi na kena vagataki na ka ga era dau cakava tu o ira noda qase. Kevaka e dua na vakasala au na biuta toka na yakavi nikua, donu me da sa da raica sara vakabibi na kena vagataki, na kena vakabulabulataki na traditional knowledge e tu me baleta na teitei, na kena vagataki na qele, na kena maroroi na noda yaubula. Ka kece qo era cakava tu ga mai na noda qase. Io, sa qai dua na gauna sa mai yali sara tu vei keda. O koya beka ga ya na ka au na via vakaraitaka, au sa vakavinavinaka vakalevu na kena soli tiko vei au na galala meu mai vosa tiko ena yakavi nikua, me wasea tiko ga e vica na ka. Au vakabauta ena vakauqeti keda me da na toso tiko ga i liu na noda ena vagataki qele. Sa vaka saka na kena levu. Vinaka vakalevu. Na kena qaravi na cakacaka ni vola ivola e sega ni cakacaka rawarawa, ka vakabibi kevaka eda vola ga na keda itukutuku se ena kena vosa vakavalagi na autobiography. Ia, da vakavinavinaka ni ra sa lewe levu tiko mai na wiliwili ni turaga kei na marama kawa iTaukei tabu saka yani, ka ra sa qarava tiko na cakacaka ni nodra vola na nodra ivola ni talanoa. Ia, meu sa kauti keda sara mada yani ki na yatu Yasawa balabalavu. Ni bula vinaka, au vosa tiko yani qo ena noda vanua e Viti, ena kena koro turaga o Suva, na yacaqu o Seremaia Tuiteci. Au cavutu mai na vanua o Yasawa, na koro o Yasawa i Rara, na kena yavusa levu na yavusa o Yasawa. Au a cakacaka tu vakamatanitu ena dua na gauna balavu, kau taura tu e vica na itutu ena matanitu ni tekivu na noqu cakacaka ena 78 me yacova sara na noqu oti mai ena matanitu ki na mataivalu ena 2013. Au vakavinavinaka vakalevu na mataka nikua ni rawa niu bula goci kemuni yani na wekaqu, na gone iTaukei kei kemuni na kena marama ena veiyasai vuravura ko ni na vakarorogo tiko ena biau livaliva ni siteseni qo. Ena vuku ni dua na sasaga kau a saga tiko mai ena dua na gauna balavu, rauta ni vitu na yabaki, ena kevaka e yacova na ika16 ni Julai ni yabaki qo. Ena noqu vola tiko mai na dua na noqu ivola, na noqu autobiography. Au kila ni vuqa vei kemuni na rairai vinakata meu vakamacalataka na cava na autobiography. Na autobiography na ivola baleti iko kei na nomu bula o vola ga o iko. Se na ivola baleti au kau vola ga o yau. Autobiography. Na biography na ivola baleti iko ka vola tale mai e dua tani. Kila ni vuqa ena kila na dua na ivola na biography nona turaga bale na Tui Nayawa era sa bale, a vola o Darryl Tutt. Kei na dua na ivola na biography nei Prime Minister vakacegu Rabuka, na yacana na No Other Way, ni oti na vuaviri ni 87, e a vola o Stan Ritova. E via va tu ya na itukutuku ka baleta na biography se na autobiography. O yau au vola na noqu autobiography. Kau tekivu vola sara mai ena 16 ni Julai 2013. Na yacana tiko, au vakayacana tiko kina ena vosa, e vola vakavalagi, na The Pedestal, The Prison, The Promise. The Pedestal na cecere, na prison da sa kila na valeniveivesu, vata kei na promise na yalayala, na veika eda se bera ni yacova yani. Au a vuli, na noqu vuli mai Turaki, Suva Methodist Boys School. Au dewa ina Dudley Intermediate. Au vakacavara na vuli torocake na secondary ena Marist Brothers High School e Suva. Otioti noqu yabaki ena Marist na 1977. Au tekivu ena cakacaka vakamatanitu ena tabana ni teitei ena 1978. Me yacova mai noqu cegu ena 2013. Mai na tabana ni teitei au a dewa ki na toso cake vakalailai noqu itutu ena 81. Meu lako ena tabana ni tukutuku ni matanitu. Ia na Epereli au sa transfer kina mai na tabana ni teitei ki na tabana ni tukutuku. Ia na vula ga o Okosita au kerea noqu vakacegu meu apply-taka na itutu vakaturaga ni valu se na officer cadet ni Territorial Force Brigade, na TF se na TOSB, Territorial Officer Selection Board. Ka au mai rawata na itutu vakaturaga ni valu me yacova na gauna au lai regular kina ena 2006, 2007. Noqu a vakacegui vakalekaleka mai na matanitu mai na dua na lewa ka vakatauca na Public Service Commission. Oti au, au qai appeal-taka, au veilawaitaka na matanitu, au rawata tale kina na cakacaka, au suka tale kina na matanitu. Ia na gauna ya sa cicivaka tu kina na matanitu na mataivalu. Ia na noqu autobiography e 255 na page na kena balavu. Me ka 16 ni Julai ni yabaki oqo me sa yabaki vitu vinaka kina noqu vola. Au volavola, au cegu. Ka dua ka rau vakavuna na noqu vola na ivola oqo, na turaga na Tui Kobuca, de se qai talaci koya ga ena macawa sa oti, na turaga na Prime Minister vakacegu, Mister Laisenia Qarase. Ni dau rogoca na noqu italanoa mai na valenivolavola ni Prime Minister kei na neitou vunivola tudei ena gauna ya, Mister George Kotobalavu, ena vuku ni veilakolako lelevu kei na veisiko au dau cakava kei na turaga bale na Tui Cakau era sa bale, o Ratu Sepeneia ka na Tabatuga ni Lau, kei na turaga na Tui Nayau na Saukilau na Tui Lau, Ratu Sir Kamisese Mara, era sa leqa tale ga, era sa bale. Ena gauna au a tu kina ena tabana ni tukutuku ni matanitu, kei na gauna au a sa lai vunivola kina ena valenivolavola ni turaga bale na Peresitedi ni oti na imatai ni vuaviri ena 87. Sara qito mai Igiladi, sara qito mai Sikoteladi, na veisiko i Pakistan vei Mrs Benazir Bhutto, na vakasigalevu kei Hosni Mubarak, na sota kei na Pope, na sota kei Peresitedi mai Isireli, na veika lelevu, na vodo mai ena Concorde, na waqavuka totolo taudua ena vuravura, na 83 mai Lodoni, i New York, na italanoa ni noqu bula. Kau vakabauta e rua na ka bibi kau biuta tiko na noqu ivola. Oya na noqu a tarova me kakua ni lako i palimedi na gone turaga na Taukei Sauaieke, o Ratu Tevita Momoedonu, ena ika19 ni Me 2000, ka qai lai vakavuna na nona lai Prime Minister me vakasakea na matanitu nei Mahendra Pal Chaudhary, ka vesu tu mai Veiuto ena yabaki oya. Au a tukuna vua me kakua ni lako, qai lai tu, au lai maroroi koya tu ena macawa dua ena noqu vale. Me yacova na gauna kacivi keirau kina na turaga Tui Nayau me sa bubuluitaki me Prime Minister, me rawa ni vakasakei iratou na sa vesu tu mai palimedi. Koya kei na dua tale ka bibi, sega soti beka ni manata keu na talanoataka, ia oya itukutuku ni noqu bula. Na neitou a vakatevoro ka qarava e dua na mata yaqona, gunu yaqona mai na Glenview Hotel ena ika24 ni Me, 1987, ena mataka caca ni Siga Tabu oya. Oya ni vakarau sota tiko Viti kei Argentina ena imatai ni rakavi ni World Cup na 1987. A vakacabori e dua na yaqona mai vei vuniwai Josaia Taka na manidia ni timi, ka keitou toka kina o George Simpkin, o Sovau na coach, o Isake Nadolo, o vuniwaitaka kei au. Sa vakacabori na Kauvadra me kerei kina na kaukauwa, nodra na noda vu, me rawa kina na qaqa. Na ka wale ga au qai vola kina kau talanoataka kina itukutuku oqo, a na rairai sega beka ni rogorogo vinaka vei kemuni, era itukutuku ni noqu bula. Niu gunuva o yau na bilo oya. Qai tukuna vei au o Sovau, somia na bilo koya, baleta sa na guata ulutini ena koto mai lemu rara. Gunuva na yaqona oqo, baleta na gata ulutini e tiko mai nomu vanua. E tiko tale ga kina. Ia qai qaqa na timi ni Viti ena siga ya, 28 o Viti, 9 o Argentina. Mai na Rugby Park mai Hamilton, na ika24 ni Me, 1987. Ni oti ga e 10 na siga mai na vuaviri nei Sitiveni Ligamama Darabuka. Sa i koya saka na itukutuku lekaleka ka baleta tiko na noqu ivola se autobiography. Sa vagolei tiko yani na veisureti vei kemuni kece sara na luve i Viti o ni vakarorogo tiko mai na Domo ni Kai Yanuyanu. A vaka saka tale ga kina vei kemuni ena veiyasai vuravura. Ni qai veitaratara ga mai ena mobile 9081030 ena noda naba i Viti ya. 9081030. Se na email jerrytui02@gmail.com. Jerry na jerrytui02@gmail.com. Vinaka Duriki. Sa i koya saka ya na Domo ni Kai Yanuyanu ena Pamana Viti ena gauna vinaka oqo. Kau mai tauca tale tiko na noqu vakavinavinaka levu vei kemudou kece saka na luve i Viti, a dou mai bulagoci keda tiko ena Pamana Viti ena gauna ni veiqaravi vinaka oqo. Seni Lagakali kei Korolagi, Yasawa me yacova Niuciba. Ni sa tei moce toka mada.